Proyecto asina aki ta ta na binti 23 cu nos a worde acerca pa Pan American Development Foundation pa asina aki crea un proyecto pa cu hobennan. Un proyecto cu ta purba di disminui loke ta discriminacion pero tambe crea empatia bou di hobennan pa cu nan mes. Nos a cuminsa cu e proyecto den luna di maart ultimo. Anto asina aki durante di seis seshon nos a bin huntu ku e hóbennan. Durante di e promé seshon e hóbennan a konosé otro, banda di konosé otro tambe nan haña workshop tokante derecho di mucha, nan haña workshop tokante di igualdat. Durante e di dos seshon ta momento ku e hóbennan a bai bishita otro na nan hogar. E migrante, ban bisa asina aki tabata ocho migrante i tambe ocho hóben lokal, nan a bai bishita otro i asina ki nan a konosé mas di otro, konosé otro su hogar. Kiko ta tuma lugar, kiko ta e vrije tijd besteding di kada unu, kon ban bisa manera edukashon ta en dergelike. Anto esei a tuma lugar pa nan por a konosé otro mihor. Pero tambe nan a diskutí riba temanan tokante di por ehèmpel loke ta kultura, loke ta integrashon en dergelike. Despues di esaki ora e hóbennan a kaba ku e momento aki, bo ta tin e momentonan ku nan a bin huntu, nan a haña workshop tokante di Actuacion, tambe workshop tocante di creacion di un arte y den e di cuatro sesion ta caminda cu e hobennan aki a crea un pintura, nan a crea un arte di nan expresion, kico nan kier a expresa cu ta nan story ban bisa asina aki, cu ta nan experiencia na Aruba pero tambe ban bisa nan experiencia di unda nan ta bini por ehempel. Despues di esaki tabatin e momento cu nan a bin hunto cu un film coach. Anto hunto ku e filmcoach nan a krea un script i na final na seshon number seis nan a krea loke ta un short movie. Nou awe nos tin estreno di e short movie ku ta yama My Story kaminda ku den e short movie aki e hobennan ta kompartí loke ta nan eksperensia, nan ta ilustrá pa nos unu e hogar mikro ku ta e hogar ku nan ta deseá di lanta den dje i tambe biba den dje i banda di esei nan ta Mustra nos tambe, ilustra pa nos loke ta e hogar macro, cu ta e hogar Aruba, con nan tambe kier lanta na Aruba en dergelike. Nou, esey nos ta bay mira y banda di e short movie, na momento cu e short movie caba, tin un exposicion chikito pafo, caminda cu e hobennan ta laga wak tur nan creacion durante cu nan haci durante di loke ta e sesion number cinco. E grupo mas grandi ta e hobennan descendiente for di Venezuela. Bo ta tin hoben tambe for di Colombia, hoben for di Haiti tambe den e proyecto y tambe un hoben for di Jamaica. Y e otro ochonan ta hobennan cu ta bini for di Aruba mes cu a nace na Aruba. Anto asina aki nan por a intercambia di loke ta cultura, conocimento, experiencia pa cu otro. Nos ta mira tambe cu net despues di e proyecto, esey ta algo hopi bunita tambe, cu e hobennan a crea un amistad. Y despues di e proyecto nan a sigui ta bishita otro, ta sali cu otro, ta combersa cu otro. Anto esey ta loke cu nos kier a yega bou di e grupo di hoben aki. No, den e loke ta e proyecto nos a trata tur dos idioma. Na momento cu nos ta comunica cu e hobennan, bo ta tin e parti cu nos ta comunica cu nan na Papiamento pero tambe na nan idioma. Anto esaki bo ta mira esey ta tur proyecto cu nos hiba nos haci asina aki, cu ta proyectonan tin bia bo ta ña bo cu e hobennan cu ta papia Hulandes of e hobennan cu ta papia Ingles. Anto asina aki nos ta adjust na e grupo di hoben cu tin nos dilanti. Anto asina aki nos a guia full e proceso aki. Nos a worde acerca caba pa Pan American Development Foundation tambe pa nos por sigui cu e proyecto aki den binti 25. Dus e proyecto aki ta bay sigui otro aña. Na con tiki ahuste na dje ban bisa asina aki, pero e ta algo cu ta bay sigui. Mi tin cu bisa e ta un proyecto cu ta financia tambe pa loke ta gobierno Mericano. Anto esey nos ta hopi contento dje esaki tambe. Aunke nos bida i realidat ta diferente, aki nos ta uno. Mi ta komprondé boso storia.